Anyalakit din kabsat iti kinaayat ni Apo Diyos kada tayo. Agsipod ka, mabalin tayo manen nga irugi nga agkakadwa iti panagadal tayo kabsat, iti baro nga lesson tayo, iti first quarter iti 2023. Manipod ti January, February, and March. Agyaman tayo kabsat, agsipod ka, ni Apo Diyos iti kinamanagayat na. Ket inted na kada tayo, dahil iti baro atawen. Amo dayo no dahil sa ungab baro. Ada dahil panag giin na nga tayo no dahil. Papanang kabsat, apanak di SM. No SM ti bagam. Iti umunag kapanunot. Wenno kapanunutan iti maysa nga tao. Apan ijay dakkel nga pagkatangan. Apan iti shopping mall. Yung dito nga kabsat, iti baga na SM. Nya dahil SM. Segunda mano. Una tayo no hilig tayo kabsat. Apan di wagwagan. Ngayon ni Apo Diyos, inikan na tayo iti baro. Dahil panangitid na kada tayo, dahil atawen. 2023. Kat adda tayo kakabsat, iti ubuna nga Sabbath, iti dahil at baro atawen. January 6. Lumampay nagligsayen, iti init, iso nga agrigrit tayo iti Happy Sabbath. Kuna ng kabsat, iti Biblia, nga iti parabog ni Apo Diyos, iti ayat ni Apo Diyos, become new every morning. So dahil siya kabsat, iti dakkel kapagyamanan tayo. Ket ni Apo Diyos, iti kang tanay, iti nga daydayawan. Adda tayo kakabsat, iti barong eleksyon tayo. Ket iturong na kada tayo, dahil kinaatimbag, kinaayat, kinaparabor ni Apo Diyos. Pagkararag tayo kakabsat. Pagyaman kami ama. Tasaan minto nga marupod iti ayat mo kada kami. Kadagiti adu launay nga bendisyon nga ited mo kada kami. Agyaman kami. Agyaman kami kada iti barong tawen. Agyaman kami kada iti barong panagbiag. Agyaman kami o Diyos iti baro nga leksyon nga ingkang adalen itata. Dawatin mi nga ited mo kada kami. Dayjay kinasirig nga gapu itatrunon. Iti panangidalan iti Santong Espiritu. Tapno Diyos maisimpa iti pankapanunutan mi. Nga umay kaming agtalaglaan kenka. Agyaman kami. Tadi gito'y nga dawat ni ket sungbatang gaputag dawat ni digito'y iti napateg anagan niya po Mesos. Amen. Iti daytoy a quarter tayo kausat. Iti apan tayo adalen, agrugi itata, managing for the master, dili comes. Adda dayjay relasyon nga kayat nga ipakaammo ni Apo Diyos kada tayo. Tada tayo kakabsat dayjay managers, dayjay amin nga sanikwa nga intellect ni Apo Diyos kada tayo. Isu nga itikit kitain tayo dayjay kinatanuk dayjay nga talet nga inted ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Ket iti apan tayo nga adalen itata. Lesson number 1. PASET ti FAMILIA iti Diyos. Iti PASET ang mayulo ket masarakan iti umuna a libro iti Juan, 1 John, Kapitulo 3, versikulo 1. Na isurat, ket basain tayo kakabsat. Kitain niyo no kasano
ti kadakkel ti panagayat ti ama kadatayo wen kas talaunay iti panagayat na kadatayo ta maawagan tayo nga anak iti Dios ket pudno akasta tayo di na tayo binigbigen iti lobong agsipod ta di na binigbigen ti Dios. No kitaan tayo daytoy kakabsat. Adda daytoy iturong ni Apo Dios kadatayo. Iti saludsod, sino ka kabsat ko? Sino ako? Sino tayo? Iti sungbat, iti inbaga ni Apo Dios. Datayo dagiti anak na alalaki ken babae. Datayo dagiti anak iti Dios. Kunana ni Ellen White kakabsat, iti libro na God's Amazing Grace, page 341. Can any human dignity equal to this? What higher position can we occupy than be called the sons of the infinite God? Can any worldly honor equal to this? Talo asalutso. No siya kakabsat iti sumungbat dayjay ket ti sungbat tay kuma umawaweng nga saan. Awan pulos kakabsat iti umartap kadayjay nga inted ni Apo Dios kadatayo. The honor should be dignified. Dayjay kumakabsat iti mangbalbaliw kadatayo. Anya iti bagat eleksyon tayo kabsat. Umuna, amuan tayo no sino tayo. The question tayo kuma, who am I? Iti Juan 1 versikulo 2 na isurat kabsat. Ngem addamet dagiti imawat ken mamati ken kuana. Isut gapuna nga inikkan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak iti Dios. Tati Dios mismo ti amada. Dayto yun kakabsat dayjay relationship. Amun tayo nga idi apinarsua iti Dios iti tao. Pinarsua na iti tao akas kaasping kaladaw na. No dito magabsat ket adda digiti ibagada ni Pastor Dave Madrid. Gayem ko, kabsat ko, anak ni Apo Dios pastor nga adda iti Honolulu, Hawaii. Dayjay naudi kakabsat nga lesson review tayo. Adda iti nangitidan na nga ka gayem na iti mainland US. Ket inted ni Pastor Dave dayjay inbaga daytoy akabsat nga nangisharean ni Pastor Dave daytoy lesson tayo. Iti kunana ket karupa daydi amana. Iti father ko isu ni Diego R. Rafanan Sr. Ket kabsat no among ni father ko, no sa among ni father ko, ket ibagada nga karupa ni father ko, it is an honor kanya. Ngem daytoy kakabsat dayjay bagbagana ni Juan. Inikkan na tayo iti anya kalintigan the right nga agbalin nga anak iti Dios. Isu nga no dayjay panagsisinnaludsod tayo kata, sino kakabsat ko? Isungbat mo anak-nak iti Dios. No sa ludsodin nakmet at sino ka pastor? Iti sungbat ko anak-nak iti Dios. No iti ama tayo ket ti Dios aman nakabalin amin. Kabsat ka nga rod, kabsat ko. Kabsat na nga rod met, kabsat ko. Daytoy mangbukil kakabsat the family of God.
No adda dayjay maaramid nga baptism, no nalpasan dayjay seremonya ti panagbautisar, nakalinyan kakabsat digiti nabautisaran. Datayo met nga kamkamangan ti pamilya ni Apo Dios. Apan tayo nga i-welcome digitoy nga baro a kamkaman. Anya ikang kantain tayo kabsat. Dito ka rin yung church, when we have baptism, we sing, I'm so glad I'm a part of the family of God. I-welcome tayo isuda. I-welcome tayo isuda. Iti Sabbath school kuma. Dati may sa church nga napanakat, it feels so warm. The fellowship is so real. Nga intun no ayabang dahil superintendent, dagiti bisbisita nga imay anaki fellowship kada tayo kada jay nga Sabbath. No kas pangarigan intulubida. Dayjay superintendent. No siya kumadya superintendent. Itaramid kumakabsa. I will request the list of all visitors nga intunno sakbay kakabsat iti panagsisina nga adalen dayto leksyon tayo. Siya as superintendent will stand. Agyaman tayo kakabsat. Tadda dagiti kakabsat tayo nga imay anaki fellowship agdaydayaw kini Apo Dios akadwa tayo itata. Ayaba ko nasa gaysa naganda. Paumayat igisangwanan. And then we will sing, welcome, welcome. How do you do? Tapay, isuda kat kamkamang iti familia ni Apo Dios. Ket anyan kakabsat, nga daytoy ket nagsayaan. Dinggan nyo, iti insuro ni Apo Jesus. Iti Matthew 6, versikulo 9, na isurat, ket basain tayo. Kastoy nga rod iti panagkararag iyo. Amami sa dilangit, madaydayaw kuma iti langan. No am amin anak ni Apo Dios, ket intunno agkararag tayo, either congregational prayer or individual prayer, ket we address dayjay apagkararagan tayo. Dayjay Diyos aman nakabalin amin. Kasano pa nang address tayo, nga imbaga ni Apo Jesus, amami nga addakat sa dilangit. Our Father who art in heaven. Maitag-ay kakabsat, dayjay moralidad, or moral, dayjay panangkita tayo, iti kinasasino tayo. Taapay, agdagayang iti ama tayo nga adda ijalangit. Mikat mga paset kakabsat. Anya digiti bendisyon nga ited daytoy a relationship kakabsat. Kang kanayon kong ipagbaga, religion is actually relationship. No awan dayjay relasyon mo kini Apo Dios. Awan iti kinapudno dayjay papatyan. It will only be a lip service sa ulaeng kakabsat. Ngem umayen dayjay pudno a relationship. Religare means relationship with God. Itata, agsipod ta, addan dayjay relationship. Sino ka? Sino ang? Siya, sika, datayo, dagiti anak ni Apo Dios. Daytoy a relationship. Tayo kini Apo Dios nga isuti amatay. Ited na dagiti bendisyon ang kasapulan tayo. Ni Ari David kakabsat, in his famous song, Salmo 23, basain tayo iti versikulo 1 ken 2. Apo sika ti pastor ko,
adda aminen ang masapul ko. Iti langto akaruutan pagiddaen na. Iti sibay dagiti dandanom anak talinaay idalan na. What a declaration. Ijay John chapter 10 ni Apo Jesus kabsat indeklara na siya iti naimbag a pastor. Iti naimbag a pastor iti na iti biyag na nga agpaay iti karnero. Ket gapu kadaytoy ti karnero daytoy a pastor will be willing to hear the voice of the shepherd, will be willing to follow where the shepherd goes. Awanan kakabsat iti dayjay rikna, dayjay a karnero, nga agsukir agsipud ta, bigbigen na, dayjay ayat, dayjay pastor. Kunana ni Apo Jesus, no ay ayaten na, tungpalen dagiti bilbilin ko, apay nga agtungpal ka, when ta isu iti pastor tayo, ket gapu ta inayat na tayo, inted na dayjay biyag na nga agpaay kada tayo. It is just the answers, panang subad tayo ka dayjay nga ayat na, denggen tayo jetimat na, ket tungpalen tayo dagiti bilbilin na. Awan iti mabalin nga aramiden no saan nga agayat ken agtungpal. Iti panangiladawan kakabsat ni Ari David. Adda iti duwa a kasapulan iti karnero, tapno daytoy a karnero ket agbiag ang nasalunat. Umuna, nalangto nga pagpasturan, green grasses. Amun tayo kakabsat, nga ijay katurturudan. Isip nginted ni Ari David was he's a Jew, he's an Israelite. He lives in Palestine. Ket isu nga pastor, amuna dayto because he was the shepherd king. Amuna nga digiti karnero. Ket intun mapandang ijay pagpastura, agarab da. Adda digitay ruot, herbs, winumulmula kakabsat. Ijay katurturudan. Nga isuda iti mangdangran kadayjay nga karnero. Anya iti aramiden da iti apostol. The shepherd will go ahead. Kitain na amanin nga adda ijay nga pangipasturan na kadigitoy nga pangen na. No adda digiti poisonous plants. Ikaten na digitoy ang makasabidong. Intun no nakita na nga awanen digitay nga mangdangran iti salunat ken ti biag ti karnero na. Ipan na digiti karnero na. Ket digiti karnero da in their trusts. Agarab da. Agarab da. Kitain nyo, dahil ladawan kakapsat. In green pastures you make me lay down. No nakakita ka, iti maysa nga karnero, nga aday desirok iti maysa nga kayo ket nakaidda. Peacefully laying down. Iti kayat nang ibaga kapsat, nabsog, napnek dayjay a karnero. It is when we lay down in the shadow of the comfort of the watchfulness kadayjay nga pastor tayo that we have a contented life. Kumusta di pa nagturog mo kapsa? Kumusta di pa nagturog ko? No adda ti stress mo o resyak mo ta. No adda di problema tayo. Ante unay makatulog. Alimbasagin tayo. Imanyalakit din ta kunana daytoy nga pastor tayo.
Yu amin dagiti dadagsen mo kanya. Bring all your burdens. Isuna awitin na. Intun no inawit na ikan na tayo tital na. Ket intun no ikan na tayo tital na. We can figuratively say, in green pastures, you make me lay down. Ijay Palestine kakapsat, ang sipot na katurturutan na ron. At dadigiti waid, there are streams. Ket ang sipot ta adda ta ijay nato. Dayjay danom kakapsat, kadigitoy nga wawain, na pagges iti panagayos na. Iti karnero saan mo uminom kakabsat, iti napagkas, iti ayos nga danom. Ti aramidin manen, daytoy a pastor, urnungan na malabit batuin o kay kayo. And then make a little dam downstream. Nga isu iti manglakpad kadayjay nga napagkas nga ayos di danom. Listen to what the sheep will say. Iti sibay dagiti dandanom anatel na ay idalan na. The transformation from a meadow nga adda iti poison na, from a stream that is rushing with waters. Agbalin nga pagaraban nga awan ti pagbutnan. Agbalin anatal na adanom nga paginuman dagiti karnero. Aday ti kang kanayon ang kasalsaludsod ko. No nakakita ka iti karnero, let's put it in local. No nakakita ka iti kalbing, wenno baka man, wenno nyaman adingwen. Ket no dayjay nga tingwen ket nalukmag, anya iti makunam. I'll tell you what I will say. Iti kunam, naglaingen dayjay akin kupa. Naglaingen di pastor. Ngayon nung nakakita, may kakabsat, iti karnero, nga nakakukutong parangpagan. Iti ko na amay, dayjay a pastor, hanang ammo nga aywanan ti karnero. And so is our life. Iti pagyamanan tayo kakabsat, intun no makita tayo dayjay nga relationship. Maikat to dagiti amin a panagbutan. What we need is security. Isu di kang kanan ibagbaga dati programa ti gobyerno itataw. Security of food. Ito muna kakabsat akasapulan iti tattao itataw. They must be secured that there is table or that is food in the table. Isu nga, intun nung umayin dayjay nga relationship. Napso, napnet, di karnero. You can lay down. Anya iti mabalin ng ibaga. Iti mabalin ng ibaga. Dayjay baga ni Ari David. Yeah, do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. What a feeling. Sino kakamsat? Denggaman jadi. Lesson tayo. Sika PASET, iti pamilya ni Apo Diyos. Siya PASET, iti pamilya ni Apo Diyos. Iti panangiladawan ni Ari David, akas panangiladawan ni Apo Jesus. Datayo, dayjay napateg nga aywanan ni Jehova a pastor. Ket gaputa kasta kakabsat. Kunana ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo nga taga Pilipia. Filipos 4 versikulo 9 ti basahin tayo. Ket itedto ti Diyos ko ti amin a masapul babaen tinawadwad a kinabaknang ken Kristo Jesus. Kasano itited ni Apo Diyos? How much?
how much will the Father give? Na isurat, amin ama sa pulyo. Our Father knows what we need. Our Father knows what we need. Awan ko makakapsat iti rason no apay nga agtantanabutog tayo agproblema tayo iti aramiden tay laen. Learn to trust and learn to ask. Agtalag ken dumawat tayo kinapo. Ni Apo Jesus kabsat iti Matthew Kapitulo 7, versikulo 9 ken 10. Kastoy iti panangi-compare na iti ayat iti Dios ken ti ayat dagiti tao kadagiti anak na. What man is there among you who, if his son asks for bread, will give him a stone? Or if he asks for fish, will give him a serpent? Sino kada kayo iti ama ngano ti anak iyo ket dumawat iti tinapay ikam ti bato? No dumawat di anak ko ti tinapay sa I choose the best bread. No adda iti tinapay wenno adda ti agawid ijay Pasay, wenno wapan di Pasay ket agawid. Ammo ni Sherwin tay barok ijay kapsa that my favorite bread coming from the bakery tayo ijay hospital. There are two. Cinnamon bread and they full loaf na wheat bread. Ammo tayo agisaho. Kunanan dumawat kadi iti lamas ikam ti ulan. Iti sumbat ket saan? Tinbaganan ni Apo Diyos, if then, being evil, no kastada kayo nga managpasol. Ket amuyo iti agiten tinaimbag nga sagot kadagiti anak yu. Jesus asked, how much more will your Father in heaven give good things to those who ask him? How much more? What is then the lesson for us? Anya ibagbagat eleksyon tayo kapsa. Saan tayo nga may kat? Hindi pa nagama. We worry. Taapay. A good friend ni Dr. Ellen Caras Luna posted, I cannot quote her words din kabil na. She just pointed nga itinaglabas is an experiment. Itatang agdama, our present is the experiment. The future is expectation. And then I like what she said, so I made a comment. I said, we have nothing to fear for the future that is the expectation, except we forget what God had led us in the past. That is our experiences. Gaputi kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo kakabsat itinaglabas. Since we are still on the first Sabbath of 2023, look back, no anya kakabsat, dayjay nga inaramid ni Apo Diyos, kanyam, kanyak, kadayjay ang naglabas. This is the basis of our faith. Awan ti pagbuungan tayo iti masampayan. Laksid no malipatan tayo
tinaramid ti Diyos kada tayo tinaglabas. Ti kuna nakabsat ni Apo Jesus, iti Matthew 6:19-20, na surat basahin tayo. Di kay akurnong ti kinabaknang nga agpaay kada kayo dito'y daga. Kadito'y dadaalin ti sangaten lati. Ken sirken ken takawen dagiti mananakaw. Agurnong kayo kitdi ti kinabaknang nga agpaay kada kayo sa dilangit. Tasadyay saan nga aglati ken aglati. Ket saan asirken ken takawen dagiti mananakaw. Sana inayon iti versikulo 33. Ipangpangrunayo ket di abiruken ti pagarian na ken tungpalen ti pagayatan na. Ket itednan to amin a kasapuran. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Sino ka? Sino ka? Sino tayo? Datayo dagiti anak iti Diyos. When I was teaching in college, I was teaching psychology and sociology. One term nga ikang kanayon ko kabsat nga ikaltalmed, I put emphasis is the word hiya. H-I-J-A. Hiya. It's pride. No, dito magamin, we put a misplaced meaning of the word pride, the hiya. No, dito ma, ito ba ito naglastaw? Pride. Iti kaduan magamin ibaga tayo nga dayjay ng rugyanan iti. Basol is pride. But there is a positive notion kadayjay nga sa unga. Hiya, pride. Bain iti ILOCANO. Anya dayjay kapsat. Laglagipin tayo no sino tayo. Direksyon iturong na kanya, I am a child of the King. And I must be proud of that. I will have to repeat that. In our lesson, naadal tayo, sika, kanti siya, we are the child of the King individually. Corporately, we are the children of God. And we must remember that. Hindi nag-retire akong kakabsat. Adapelaan di kita nakmi di Pasay, ni Darwin kini Sherwin. One day, my wife Sylvia and I went to Pasay. Kasi sigud nga pangiparkingan di lugan ket ijay opisina ijay North Philippine Union Conference. Di napanak ijay ni parada. Nakita na ijay gwardiya pinastrict. Idi rumwara. Ado magkikita kanya. What was the difference? Kakakabsat hindi numapang kami ijay opisina ijay union idi. Most likely we have executive committee meeting or very important. Noon niya iti makita ng itsura ni Pastor Rafanan, itay screen mo itata, I look that way. Although, that was more than 10 years ago. Kitang ti diferensya na iti. What I'm trying to say is, dahil daw, naka-jeans sa. Oh, I was wearing Levi's with casual wear. At dati may isang secretary sa union, katuna na, Sir, nabigla ako. Bakit anak ko na? Hindi ko akalain na ikaw si Pastor Rafanan. Hindi. At dati siya kakapsat nga nakita da. Nga nagdumaan, manipod day di Agus Osarak, either barong, winukot and tie, winukot
nga mapan iti opisina itatan kaswal. Iti kayat nga itupong dayjay nga sekretary kanya was, Pastor, anang ibaga? Remember who you are. Yes, I was. Ngayong itata, I still have to carry. Isunod na tumakap sa kanya. Kitain tayo kuma. Papantay no bigat, hindi balay ni Apo Diyos. Sino ti pagdadayawan tayo? Ti Ama. Hinawis na tayo. Into numapan tayo, may I suggest that we look the best we can. Taapay, sika, siya, aguurong nung tayo. Datayo di kita anak ni Apo Diyos. Dahil makita ti tao, remember this, ti tao kita na itiwar, ni Apo Diyos kita na ti puso. Yung digijay aglaw-law nga mangkita kada tayo, numapan tayo iti balay ni Apo Diyos, wenno uray pa iti inaldaw-aldaw kapanagbiag tayo, will give an impression of who we are. Malagip ko kabsat, iti may isang veterano nga trabador, tinaga na kit ni Dr. Antonino Roda. No, makita ni Dr. Roda is always a man wearing a coat, a shirt, and a tie. Aglugan man itibas, he is Dr. Roda. Apan man di palengke, he is Dr. Roda. Itikang kanayon kakabsat nga o saludsudin na, Doc, who are you? Are you a pastor? Sumpat na, more than that. Or were you a president of more than that? Ang amin nga ibagang nga titles nga isunat ket mabalin kakabsat nga ikabil right after his name. Because of his experiences, because of his prestige, because of his honor, iti ibagana more than that. In his baritone voice, ibagana more than that. He will explain to you. The explanation will be more than that means na siya anak na tinadlangitan na ari. I am the Son. Sino ka? Sino ang? Sino tayo? Eleksyon tayo bagana. Da tayo paset iti pamilya iti Diyos. Agyaman na sa paset iti pamilya iti Diyos. Agyaman na sa paset iti pamilya iti Diyos. Agkarapit naindaklan na Ama. Diyos naman na kabalingan. Agyaman kami na mabalinda ka nga ayaman amami na dakat sa ina. Inbalikas na kami, mabalinda ka nga ayaman Aba, Ama. Pitgapunaw Diyos, agyaman kami, kada kami di kita anak mo magpalit mo. Amom digiti pagkasapulan ni Ama. Ket patyen ni nga ited mo amin dagiti. Agsipod ta saan to nga marukod ti parabor nga tinatawag Kristo Jesus. Nga isuti man niya. Naglagi pa mo dagiti kapansa. Naglagi pa mo Diyos dagiti pagkasapulan. Dila mabalin na masitan ka ng naglagi pa na kami ang Diyos. Kitkan kanayong ipalagip mo kada kami ang Ama. Kada kami dagitan na ko nalaglahi ito. Agyaman kami, itinagan na ko ng Jesus, tinawad mo.
I am excited to look in the future. Dabay, daytoy adalin tayo sa nga leksyon. Managing for the master will be a very meaningful, will be a very fruitful discussion